Paub has tas peb tshwm sim hluas ua neej nyob mas yeej muaj ib txoj hau kev rau peb lawm, tab sis yog peb tsis paub hab peb tsis nrhav. Thaum twg nrhav tau lawm mas peb zoo sab kawg nkaus li. Mej puas xaav li kuv xaav? Mej puas xaav has tas txawm cov ntseeg hab cov tsis tau ntseeg los peb tsis txhob tim muaj faib ua paab ua pawg. Coj puab zoo zoo rov rau nraug yug kawm, qha tej kws yug paub, qha tej kws yug pum. Ib hnub twg puab lug ntseeg los lug, ho tsis lug los kom puab paub has tas tug Hmoob xeem Faj no nws faib tsis tau li lawm, faib tsis tau mus rau lwm lub xeem li lawm. Kuv has qha rau mej tas kuv mus coj tau ib nyuag tub nyob rau puag tim Tees Kuas los lug, nrug nam lug. Tes cov kwv tij tas koj coj mus ces coj coj mus ua koj tub kag. Ces kuv tas ok. Luag cov tsis muaj nam tsis muaj txiv kuv tseem yuav hlub, kuv tseem yuav pab. Tus nuav txawm yog nws muaj nws txiv los kuv yeej yuav hlub nws. Kuv coj rov qaab lug ces kuv txawm li mus ntsib luag puab cov num nyob rau hauv hwj, luag puab tas peb tsis paub, koj yuav tsum tau mus tswv thiab mus rau tom teem. Kuv mus txug rau tom teem ces kuv txawm li mus ntsib xeem lwm vum tas ces tas tus nyuam no yog nws txiv tuag lawm, ces koj yuav nws nam ces koj coj lug ntawd ces koj muaj cai tu. Tab sis mas hloov tsis tau nws lub xeem rau koj lawm. Yus yuav hloov tau koj tus xeem, nws tus xeem, nws xeem Hmoob Xyooj lawm, nws khai xwm yog Hmoob Xyooj lawm, rov qab hloov los mus ua Hmoob Faj rau koj ces koj yuav tsum tau mus ti nkaus rau tsoom ua. Kuv txhaj li mus txug rau nrag tsoom ua. Kuv txawm li mus ntsib luag puab cov hlub nrag ces luag puab tas koj yuav tsum tau mus taug keeb kwm. Taug keeb kwm tsev tuab neeg hauv no peb tam dhau lug, koj sau txob sau ntawv tag ces koj coj mus ua cov kwv tij kiv npe tag nrho koj coj mus rau pem xav, luag puab koom nyeem tag nrho. Ces koj coj rau teem twg koj ces koj coj tug tsauv tag ces koj xav tuaj rau nrog peb. Qhov no ces thaum twg peb muaj ntawv hu koj ces koj li mam tuaj. Ces koj li mam nqa ntawv no mus, cov kwv tij kiv tag ces koj li mam nqa cov ntawv mus rau tim mej lub xav, mej lub teem. Ces thaum ntawd luag puab li mam pab koj ntaus lub txiv yim rau koj has tas tus me nyuam no mas yog koj xeem tas tas li lawm, txij hnub no mus nws tsuas Hmoob Xyooj lawm, nws mas yog Hmoob Faj tas tas li lawm. Ces yuav ua li ntawd. Tab sis mas nyaj tsawg kawg nkaus twb neeg peb yuav tsis koj xav li ntawd. Yus kuj qha rau mej tas tuab neeg lub xeem hov no mas twb ua rau yus nyuaj tag npaum li no, mej yeej tsis dhau hlo li lawm. Yog tsis dhau ces kuv yeej xav tsis, yav tom ntej kuv tas peb xeem Hmoob Faj mas tsawg dhau lawm. Kuv mas saib luag nroo movie, saib luag puas cav xib fwb qhuab qha nroo voog nroo pig nroo voog los nrog mas kuv ntshaw tshaj plaws, kuv tas ua cas tsis muaj ib tug Hmoob Faj ua xib fwb, tsuas pum xib fwb Hmoob Xyooj, xib fwb Hmoob Vaj, xib fwb Hmoob Yaj xwb, xib fwb Hmoob Kwm xwb, ua cas Hmoob Faj tsis muaj ib tug hlo li. Kuv mas txav txim sab tau kuv yuav muab kuv lub npe hloov ua Hmoob Yaj lossis Hmoob Xyooj, vim rau qhov ntshaw luag cov neeg txawj neeg ntse. Koj muab saib mus rau teb chaws Nplog, mus rau teb chaws Thaib teb, mus rau teb chaws Amelikas, mus rau teb chaws Fab Kis, yeej tsis pum muaj ib tug Hmoob Faj sawv los mus ua ib daim movie lossis ua ib tug xib fwb qhuab qha tas yawm xib fwb Hmoob Faj qhov no twb tsis muaj ib tug hlo li. Tus kuv sab kuv xav tas ntsa no kuv rov qab mus ua cas li mus sau ntaub sau ntawv ua Hmoob Xyooj lawm, yuav kuv pub Hmoob Yaj hab tias cas ua Hmoob Xyooj lawm. Tab sis thaum kawg kuv mam tig rov qab pum qhov teeb meem. Twb yog vim tsis muaj ib tug tswj, tsis muaj ib tug txhawb, es mus tsis tau, txhaj li nyob ua li no xwb. Yog peb muaj npaum no yog peb txhawb ob tug tus peb tug lawm, tsis ntev no yuav muaj, nej yuav pum cov npas video, cov xib fwb Hmoob Faj hov no mas nws nyob lub zos no, nws nyob lub hwm no, nws qha Vajtswv txoj lus rau hauv lub pawg ntseeg no, tsis ntev 10 xyoo tom qab no, tom ntej no na, peb yuav tsum muaj ib co tub Hmoob Faj yuav mus ua xib fwb, hab yuav mus ua zaum rau lub rooj sab ces yuav muaj koob muaj npe nrov. Ces yog kuv xav kom peb cov kwv cov tij, peb tshuav kwv tshuav tij nyob rau qub teb, ua tuab zoo coj tus ntxwv, ua tuab zoo coj lub meej mom. Txug lub sij hawm twg hu peb tuaj nrug peb kawm los peb kawm rau ob seem, es kom peb paub sab tseeb yog tab peb yuav ua li cas. Tsis thaum ntawd muaj ntau yam, muaj ntau yam ces peb yuav pum. muaj ntau yam uas peb yuav pum hab peb yuav ua. Mas tes cas, peb tsis yog ua qhov rau peb tej me tub me nyuam xwb, tab sis peb sib hlub tau peb ua tau tas tas li lawm, peb ua qhov rau luag lwm lub xeem xyum hab. Kuv lub zeem muag kuv pum li ntawd. Cas thov kom peb cov kwv cov tij, zag no yog thawj thawj qeb kev peb tab tom yuav ncig, thawj thawj txhua hov kev peb tab tom yuav mus, mas yuav muaj ntau yam ntawm, yuav muaj ntau yam teeb meem tuaj. Tab txawm li cas los peb yuav tsum tau ua sab ntev mus li, ua sab ntev mus sab ntev mus mus txug thaum kom peb ncig ntau plag tau hov, kom peb ncig zoo ua li lub tab peb ncig ntau hlo rau saud, kom txhaj li pum saud muaj pob nyob rau saud. Hais tas thaum tab tom qhov pib no mas txhua tus mas yeej tsaus ntuj nti, yeej tsis paub has tas cov pib ua li no mus txug thaum xaus yuav li cas. Tab sis cas mej nrug txhawb hab, mej nrug txhawb mej nrug nqa hab, ces muaj ib co thawj lawm peb zoo txwb zoo khav lawm peb zoo mloog lawm. Peb kwv tuaj tod siv nrug txhawb tuaj hab peb tsis txhob li tuaj tod rub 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 ua kuv nplam plaws rau puag nram qab hau lawm. No ces poob rau nram qab hau no ces peb tshoob lawm no peb tsis tau li lawm. Ces xav kom peb cov kwv tij peb yuav tsum tig tau rov qab los tshawb yus tus kheej. Yus tshwm sim lug ua, lug nyob rau lub xeem no mas yeej tsis yuam kev li. Kuv mas tu sab tshaj plaws rau peb cov kwv tij Hmoob. Peb cov kwv tij Hmoob, cov kwv tij Hmoob zoo nkaus li tas lub xeem Xyooj hab lub xeem Yaj hab no mas yog puab cov kws txawj hab tsis mas puab muaj hloov lawm. Puab muaj hloov puab lub xeem hab ntawd lawm, no ces thaum kev puab moog twm vaj rau hauv daim xwb kuav mus rau lub teb chaws twg los puab mus twm vaj tau yooj yim kawg nkaus li. Ces kuv li mam rov qab los tig ua tuaj noog kuv tus kheej kuv tas thaum mas nyaj kiv mas npau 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 nyaj kiv tas nyaj kiv yuav mus Hmoob Xyooj no mas xaam yog nyaj kiv tseem tsis tau nyaj kiv tus kheej, hab lub teb lub chaw tsis pub cai li ntawd. Zag no mas Hmoob Faj mas yeej yog ib qho kws zoo tag tag li na. Koj mus ua ntaub ua ntawv koj sau, koj tuab lub xeem hab koj tsev hlo rau, koj yog ntxeev tas no tsa. Kuv tas kuv yog Hmoob, tsuas Hmoob nim muaj cov xeem ua li no. Tsuas Nyab Laj mab Suav li mam muaj xwb, Hmoob tsis tau muaj. Yog cov xeem li no mas yooj yim ua ntaub ua ntawv teb hla chaw. Ces kuv li mam tig hlo rov qab los saib kuv tus, kuv xwb, thaum kuv mam yuav los paub tag, kuv yuav los paub tag tag li. Xam kuv ho tseem tuav rawv kuv lub npe Hmoob Faj tias, zag no mus ua ntaub ua ntawv hais kuas nrog saib nrog koj, mej tsis ntse mej sim muab peb kws kho mas, peb kws kho mej ua ntaub ua ntawv mus hla mus rau Suav teb mas, mus txog rau peb, rau puab tuav los koj tus cev me twg koj tas Hmoob Xyooj, Xyooj Xyo los sis Xyooj A los sis Yaj A, tej mas luag tas, nej cov Hmoob no mas npaum luaj lawm, hais kuas ua tsis tau. Tab sis koj nqa koj tus cev me twg mus tas Hoj A Kiv no mas, ua no mas, qhov ntawd tsis yog Hmoob os, ua tsis tau. Kuv mas zoo sab tas tsis tas li na, mej tsis txhob tig has tas kuv mas tshwm sim lug ua Hmoob Faj mas yog cuav lawm tas tas li. Qhov no mas yog tseeb tas tas, tas twb yog lub ntuj los Vajtswv muab tig tau lub npe Hmoob Faj no mas mus thoob qab ntuj mas mus tau yooj yim tshaj plaws. Ncu ntsoov na rov qab mus fwm yus kwv yus tij, fwm yus lub xeem, qha rau yus tej me tub me nyuam, tsis txhob ntshaw luag lwm lub xeem. Yus lub xeem no mas yog lub xeem kws tawg tus nab npab ib nyob rau hauv lub nplaj teb. Nws cov kws tsis tau kawm txog txuj kev txom nyem mas yeej tsis paub li tas, lam Hmoob Faj, lam Faj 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 nteg zaj, lub tsis tshua nyam. Tab sis lub npe Hmoob Faj no mus thoob qab ntuj txawm Suav teb nyob no teb mus rau Thaib teb mus rau Meskas teb Fab Kis teb no, lub Hmoob Faj no mas ua ntaub ua ntawv mus rau qhov twg los luag tas cov no mas yog cov neeg txawj neeg ntse, luag haiv neeg kws tau koob hmoov, txawm li muaj lub npe Hmoob Faj hab no, tau cai rau qhib qhov rooj rau. Kuv txhawb nej cov kwv tij rov qab mus ua tuab zoo tsev, ua tuab zoo tsev yus yog ib tug Hmoob Faj ntawd tas, mus qha rau yus tej kwv tej tij, yus tsis tau tuaj hab no, tsev yus lub neej, tsev yus lub npe Hmoob Faj hab ntawd kuas mus txug hnub kawg, ua qauv rau cov me tub me nyuam xwm hab. Txhawb nqa kuas zam no tej num pib pib no kuas mus ntau rau saum ntsis, tsis txhob tes ca peb pib pib kab ntau taw, tsis txhob tes ca peb pib pib Nas Kus ho kawm hauv paus lawm. Yuav tsum tau muaj tus txag, yuav tsum tau lub hlub. Xav kom peb cov kwv tij peb yuav tsum tau qhib kom peb mus tseeb tseeb li na. Ntig tuaj hab tes, no tsis no tes koj npaj.